Untuk hal-hal berbagai macam bakti sosial, seumpamanya na gempa bumoe, na banjir kamoe peutreun. Kemudian juga untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Untuk amar ma'ruf nahi mungkar kamoe peutreun. Untuk jak lét Wahabi kamoe peutreun, jak lét PKI kamoe peutreun. Ya, jak lét Ahok rôh Jakarta kamoe peutreun. Nyoe ureueng nyoe mantong lam perjalanan mak awak dayah kamoe, dayah mujahidin nyoe baru woe mendarat dari Jakarta baru troh teuma Pekanbaru. Jadi kamoe troh keudeh kamoe kirém, kamoe didik aneuk-aneuk Aceh beujuang. Maka peureulèe beuramé. Ya, karena meunyo ramé, insya Allah, ya, meuteumé beuet, meuteumé jak. Ya, jadi babandum meuteumé beuet, babandum meuteumé jak. Makanya meunyo na aneuk, ya, jeuet, ya inong jeuet, ya agam jeuet. Ya, ya inong, meunan cit kamoe didik beujeuet keu peujuang-peujuang. Bahkan kamoe peurunoe ileumèe bela diri. Walaupun inong ka peurunoe, mak. Keupeue peurunoe ureueng inong meulhong lakoe kon. Ya, karena ureueng inong pih beujeuet lagèe Cut Mutia, Cut Nyak Dhien, ya. Ureueng inong Aceh ithèe jameun mi. Meunyoe troh musoh beujeuet geulawan. Ya, bèk troh musoh. Ya, kaya troh kafé, kon ipoh kafé, iban cit. Ya, ipeurkosa kafé. Lahé aneuk kafé. Ya, makanya, ya, meunyo na muda, meunyo na aneuk droe nyang rencana, ya, jok dayah luwa, kirém bak kamoe meusidroe meudua. Kemudian yang kedua, mi dan ayah, kamoe na meumè produk dayah. Lagèe lôn peugah bunoe, karena dayah kamoe hana taikat ngon pemerintah, tapi ngon tapeugöt usaha-usaha, termasuk perkebunan, kamoe pula sawit, kemudian peternakan, kamoe pelihara binatang. Kemudian juga kamoe peugöt usaha, kamoe cetak kaset. Jadi bagi droeneuh nyang na ingin miliki kaset produk Dayah Mujahidin terbaru, yaitu kaset filem, judul jih Mujahidin Aceh VS PKI. Nyoe filem nyoe kamoe peugöt khusus untuk tasosialisasi bahaya PKI keu aneuk Aceh. Ya, bèk sampai aneuk Aceh hana jiteupeue bahaya PKI. Kamoe filmkan yang diperankan oleh aneuk dayah. Panyang filem nyoe 2 jeuem. Bagi droeneuh nyang ingin nonton, jeuet neulakèe eunteuk, nyang seudeukah mukabalah, neuniet, nyang neujok bank nyan sebahagian untuk seudeukah. Ya, nyang untungan, keuntungan kaset sebahagian untuk seudeukah. Ya, kemudian na cit kaset dakwah lôn tuan terbaru, kaset dakwah nasyid zikir Barzanji, nasyid muzakarah ulama. Ya, jeuet neulakèe. Kemudian, nyang hana neubloe kaset, neumeuseudeukah BBA. Ya, pih na mudah. 1000 rupiah, 2000, péng-péng leubeh atau meuhana péng na cincin, nak miet nanti juga. Atau subang. Ya, jeuet nong salah. Nyang ka jeuet ureueng nyoe, neujak kadang na nyang mi-mi nyang peureulèe. Ék deungoe lé mak bacut teuk. Ék deungoe bacut teuk. Mi dan ayah. Karena, ya, peumimpin bunoe hana ipeureumeun peunistaan agama. Ahok dihina Al-Quran. Butuh perjuangan jutaan umat Islam. Demo, aksi demi aksi. Kemudian, meunan cit mi dan ayah, berbagai macam penistaan agama. Lam ban-ban nyoe, itu kalimah tauhid, kalimah la ilaha illallah, memalukan ma dan ayah. Ithèe di dunia, malèe teuh bansa, malèe teuh umat Islam nyang na Indonesia. Itot bendera tauhid, bendera la ilaha illallah, bendera Nabi. Bendera Nabi, hai mak, lam hadis geupeugah na dua macam, na bendera putéh, na bendera itam, dan meutuléh maktubun alaih, ya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Meutuléh bak bendera nyan, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bendera al-liwa dan al-rayah, tetapi mi dan ayah ka beuhe itot di nanggroe Indonesia nyoe. Dengan alasan bendera nyan bendera HTI, padahai hana ituléh HTI, itot lé oknum Banser. Ibela-bela lé peutinggi Banser. Mi dan ayah, bendera la ilaha illallah. Padahai kalimah nyan lagèe lôn tuan peugah bunoe ubak Nabi, yaitu leubeh meuhai daripada yum langét dan yum bumoe serta isinya, leubeh geuhon daripada geuhon langét dan geuhon bumoe serta isinya. Teukeudi tapeuduek lam timbangan, dua ôn timbangan mak dan ayah, lam siôn timbangan tapeuduek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lam siôn teuk tapeuduek bumoe dan asoe bumoe, langét dan asoe langét. Sungguh leubeh geuhon kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Leubeh meuhai kalimah la ilaha illallah. Eunteuk mak dan ayah di uroe santri. Di uroe santri diteuk ureuëng syedara mandum. Kemudian mi dan ayah, lheueh diteuk bendera la ilaha illallah. Kemudian umat Islam melakukan demo aksi bela tauhid. Akhirnya, nyang teuk bendera nyan dipenjara 10 uroe dan 2000 rupiah denda. Penghinaan peue hana? Penghinaan peue hana? Penghinaan. Iteuk bendera la ilaha illallah dipenjara 10 uroe. Meunyoe kira-kira tateuk bendera merah putih padum uroe lam penjara? Ha? Seumeu udeb mungkin, ya? Seumeu udeb. Sa meuhai bendera merah putih ngon la ilaha illallah. Leubeh meuhai bendera la ilaha illallah. Karena kalimah nyan, ngon kalimah nyan taudeb, ngon kalimah nyan tamaté mi dan ayah. Bak ilée sempurna kalimah la ilaha illallah, kalimah Allah, lafai Allah, tacok tatiek lam roh jeuet kafé lam jeuem nyan. Hana payah preh teungoh jeuet kafé. Tacok kalimah Allah, tatiek lam roh nyan jeuet kafé mi. Walau roh nyan hana najih, walau hana najih, namun meunyoe tatiek kalimah Allah atau nan Nabi Muhammad lam tông roh, jeuet kafé, walau hana taniet. Karena pakon? Jeuet keu murtad, na murtad perkataan, na murtad perbuatan, na murtad niat. Toh contoh murtad perbuatan, geupeugah di lam kitab Tuhfatur Raghibin, lagée contoh tabeuh mushaf, tabeuh nan Allah, tabeuh nan Nabi lam teumpat hina. Mana nyang ipeugah iteuk nyan hana inet, iba hana inet ka dihina ngon sukaria, ngon seunang até, ngon peunoh geumbira iteuk kalimah la ilaha illallah. Tapi hai, tapi mak dan ayah, proses hukum tidak adil. Maka lôn tanyong bak droeneuh, kira-kira pemimpin Indonesia nyoe adil peue hana? Presiden geutanyoe uroe nyoe, ci jaweueb beukompak. Nyang kira-kira meunurot droeneuh hana adil, neujaweueb hana. Eunteuk nyang jaweueb adil, neujaweueb eunteuk lôn tanyong kali keudua lôn tunyok jaroe. Nyoe nyang meunurot droeneuh hana adil, ci jaweueb beukompak. Meunurot droeneuh mi dan ayah masyarakat gampông nyoe, presiden geutanyoe uroe nyoe, presiden Indonesia uroe nyoe adil peue hana? Hana kompak lom. Adil peue hana? Dibela Islam peue hana? Sagoe nyan hana kompak. Bela Islam presiden nyoe peue hana? Hana. Nyang na, nyang meunurot droeneuh adil, ci tunyok jaroe, bèk eunteuk dawa ikot. Bèk eunteuk teungku nyan jak kheun presiden tanyoe, jinoe ci tunyok jaroe. Ci tunyok jaroe meunurot droe nyang adil, meunurot droe pemimpin, presiden uroe nyoe adil, ci tunyok jaroe. Ha? Apa ya? Apa ya? Muda, anak muda? Hai, jeuet. Hana poh dia jaroe. Nyan hak droeneuh, ya. Droeneuh ilôn teungku meunurot lôn seb brat adil, lôn seb brat cinta keu bapak nyan. Uroe-uroe malam teubayang keu bapak nyan. Itu hak pribadi droeneuh. Ha. Mi dan ayah, ureueng syik bandum. Meunyo adil, sungguh hai hina, hai jeuet hina Islam. Lam periode nyoe mi dan ayah hantom beurokon berbagai macam hinaan terhadap Islam. Azan dihina, kalimah la ilaha illallah dihina, Al-Quran dihina. Preh mi dan ayah, masjid akan ditut dua uroe teuk. Alasan pakon? Alasan masjid radikal. Nyoe kana mak, dikalon bak LC, kana ustaz radikal. Kana masjid radikal. Nyan apa na? Trok bak masjid ka radikal, waroe teuk preh-preh masjid ipalang, ipalang karena masjid radikal. Atau igantoe khatib, igantoe imum masjid. Igantoe imum masjid nyang sesuai ngon awaknyan. Meunasib pesantren ureueng teuk akan ipalang pesantren-pesantren radikal. Ha? Pesantren radikal, ikira. Mi dan ayah. Pesantren radikal, igantoe pimpinan atau ipalang. Ha? Isegel pesantren karena pesantren dianggap radikal. Nyang yue teliti, yue survei bak peureté-peureté bui tu. Ureueng syedara mandum nyang Tuhan muliakan. Pesantren dihina, ulama dikriminalisasi, masjid dituduh radikal, la ilaha illallah itu, Quran dihina, kemudian azan dihina, ôn Quran dihina, ipoto lé bak media sosial, na ôn Quran julak lam WC, ipoto lé bak media sosial. Presiden diem, adé mana? Adé mana? Beutôi peue salah? Jeuet lom tapiléh presiden kubat. Nyan nak keu mandum kubat keumanyong, hana urusan lôn ngon keumanyong. Ilôn kon caleg, kon sapeue, kon pimpinan partai, kon sapeue. Ha. Dan kon tim saya ni. Maksud nyang peugah nyan, tapeuteupat ureueng bèk lé geupiléh. Meunyoe meunoe lakoe hana geupiléh, lakoe nyang kon. Nyan bukon. Nan peugah meunoe. Meunan si ureueng agam bèk piléh peurumoh nyang kon, nan peugah. Meulakoe hana geupiléh nyang pungo, pulang presiden. Ha. Kecuali lôn nak peugah, phon kon ju hana piléh presiden. Meunoe ilèe lôn peugah, lakoe bèk nyang hana gèt, geuchik bèk nyang hana gèt. Nah, meunan cit bupati beugèt, gubernur, meunan cit presiden beugèt. Mak mungken lakoe beugèt, presiden jeuet hana gèt. Kiban lakoe gèt meunyoe presiden hana gèt, sabab ateueh nyang phon ateueh deh nyang paling penting adalah presiden. Sabab dia tahu deh uroe nyoe mantong di bawah NKRI kecuali ka merdeka. Ha, kecuali nyoe ka merdeka, nampak na nyang kheun, hai Teungku bèk na peugah-peugah nyang bah NKRI, hai kudeungoe. Di kamoe ka merdeka, pajan? Hana teuh. Iba rukok tu. Ka hai tapreh, pabrik rukok ka habéh, na, ka pabrik rukok ka hana lé, hana nasib merdeka. Jan nyang merdeka lé Allah nyan teuseurah bak Allah, ka nyan mak. Teutapi peulai peugah tanyoe sampai uroe nyoe mantong KTP Indonesia. Ya, mantong warga negara Indonesia, mantong tapakèk péng rupiah. Maka lé nyoe payah tameulakèe beulahé di Indonesia nyoe peumimpin nyang gèt, ya, mak. Kemudian meunan cit mi dan ayah teukeudi pun teukeudi, teukeudi. Teukeudi umpamanya itanyoe Aceh hana urusan ngon Indonesia, itanyoe otonomi khusus, itanyoe ho pun tapeugèt keudroe hana urusan ngon Indonesia. Hak tanyoe, tanyoe peugèt syariat, itanyoe jeuet, tanyoe péng jeuet tato keudroe, meuseu, meuseu. Teutapi tanyoe na hak piléh untuk presiden, na hak imè tueng suara keunoe. Kira-kira mi na payah tabantu tanyoe umat Islam nanggroe laén, di daerah laén? Na payah? Bèk ilèe presiden Indonesia, presiden Amerika, umpamanya. Ukeue na piléh presiden Amerika, ikirém tueng keunoe bak Aceh, meuseu, tueng piléh. Tueng suara, kotak suara ikirém bak Aceh. Calon presiden Amerika sidroe si Trump bui nyan. Nyan tuléh si Trump nyan. Donald Trump. Keunan nyang tukang, nyang hi mantong ya tu. Nyang sahkan hai mak Yerusalem sebagai ibu kota Israel. Donald Trump. Bèk takheun Trump, Trump nyoe tu. Nyang peugah Trump malaikat. Teukeudi calon sidroe si Trump, sidroe teuh kafé ni, sidroe teuh kafé dua sagai calon. Sidroe si Trump kafé, kafé laén tapi gèt bacut. Ha? Kafé cit. Man kafé kon na nyang kon maksud kafé mandum hana gèt, tapi na nyang hana ganggu Islam, mungkin kafé zimmi. Ya, kafé zimmi hana ganggu Islam. Nyan lakum dinukum waliya din, agamamu bagimu, agamaku bagiku, kon kafé harbi ya. Kafé tapi hana harbi. Tapi meunyoe model Islam ya harbi ya, pe apa, pe Trump. Ganggu Islam, Palestina, mi dan ayah ganggu. Kemudian, ibu kota Yerusalem ditetapkan sebagai ibu kota Israel. Padahai Israel nyang meunang droe tan, kajak cok nan tanoh Palestina, diakui, dibantu lé si Trump nyan. Maka lôn tanyong bak droen, meuseu na dua boh kafé, saboh kafé harbi, saboh kon harbi, icalon droe keu presiden Amerika, itanyoe taduek di Indonesia, kon di Amerika. Tapi kirém hak piléh keunoe Indonesia. U Aceh na hak piléh. Kira-kira wajéb piléh, Muhan? Hah? Wajéb piléh, Muhan? Hah? Maksud tapiléh, meunyoe hana tapiléh, meunyoe hana tapiléh kafé saboh teuk, meunang si Trump. Meunang si Trump, Palestina habéh icok, Mesjid-Mesjid Aqsa icok. Lôn tanyong, di Palestina ureuëng Islam beugöt. Iganggu ureuëng Islam di Palestina, na wajéb bela? Na wajéb bela. Cara tabela Palestina ngon cara tapeumeunang presiden Amerika nyang kira-kira kon harbi Mesir, ya Mesir. Kira-kira wajéb piléh nyang kon harbi, Puhan? Wajéb. Wajéb piléh nyang kon harbi, bék meunang si kafé harbi Trump jih. Mesir nyang milom peugah. Contoh. Walau dia hana tadeb atau udeb di Amerika, tapi untuk tapeuseulamat umat Islam nyang na di Amerika, untuk tapeuseulamat umat Islam nyang na di Irak, untuk tapeuseulamat umat Islam nyang na di Palestina, untuk tapeuseulamat umat Islam nyang na di Suriah, karena Amerika nyan meunyoe dipimpin lé kafé harbi, rata nanggroe prang mi dan ayah. Rata nanggroe dibombardir, maka meunyoe na kafé harbi nyang dek nyang meunyoe na kafé nyang kon harbi, item peugöt perjanjian, meunyoe meunang jih han lé ganggu umat Islam, maka lé geutanyoe wajéb peumeunang nyang hana ganggu umat Islam. Na muphom kira-kira? Muphom? Meuseu di Indonesia, Indonesia. Indonesia. Sidroe nyang ganggu agama, dibiarkan ureuëng ganggu agama. Kriminalisasi ulama. Kan? Kemudian, ureuëng hina azan dibiarkan. Kemudian ureuëng hina Quran dibiarkan. Kan? Si Ahok hina Quran, hana pura-pura hana teupeue. Kan? Jauh laén droe, memang droe. Kan? Kemudian mi dan ayah, ureuëng hina, ureuëng hina ôn Quran, ureuëng teut kalimah la ilaha illallah, pura-pura hana teupeue. Kan? Dihina Al-Quran, kemudian anti syariat, kemudian aneuk PKI tamong lam parlemen, ituléh lam buku, "Aku bangga jadi anak PKI." Ribka Tjiptaning, ya, ituléh buku, "Aku bangga jadi anak PKI." Kemudian jeuet DPR RI, ituléh lam buku, "Anak PKI bukan memasuki parlemen." Kemudian mak dan ayah dipeugah lam di media, 15 juta anak PKI sudah siap bangkit. Hana idrop. Hana idrop. Padahai Indonesia melarang PKI. Indonesia melarang PKI. Bahkan presiden ingin minta maaf pada PKI. Sehingga terjadi demo. Kan? Ya, terjadi protes, baru hai dijak lakée maaf mi dan ayah. Maka meunyoe na model nyan calon presiden, sidroe teuk memang han paih cit. Maksud jih, bék tapike sidroe teuk saleh. Tapi dua boh nyan, umpamanya, saboh bui, saboh asèe, ya. Kira-kira, kira-kira apa cocok? Oh, cok asèe tem lé. Bui. Maksud meunoe, maksud jih. Sidroe kali meujanji ngon ulama. Geutanyoe pokoknya ka grah ngon Allah Taala. Ka grah ngon Allah Taala pura, sabab na pat mat kali meujanji ngon ulama. Meujanji ngon ulama, fakta integritas dengan ulama yang ijtima ulama bahwa dia akan adil terhadap Islam. Dan mi dan ayah harus mandum. Ya. Dan taeu, pokon ulama-ulama yang ikut ijtima adalah ulama-ulama yang ikhlas dan bandum-bandum ulamanya ulama-ulama yang siap, lagée contoh Habib Rizieq. Ya, jadi na yang kontrol ulama. Kira-kira lé nyoe, ho memihak, memihak yang rab ulama apa hana? Ho mi kira-kira ho memihak lé nyoe? Memihak rab blah yang geudukung lé ulama. Karena meunyoe taikot ulama, insya Allah, mi dan ayah syuk bandum, insya Allah, karena na ijtihad ulama. Meunyoe taikot ijtihad ulama, kita yang hana berdosa tu. Maka ikut ijtihad ulama yang istiqamah. Toh ulama istiqamah, ulama akhirat, bék ulama dunia, bék ulama su. Toh tanda ulama akhirat, ulama akhirat, ulama yang dibenci oleh penguasa, ulama yang tidak menjual kepada penguasa, ulama su, ulama yang menjual ilmu kepada penguasa. Nyoe mi dan ayah. Habib Rizieq, kon karena lôn tuan ketua FPI lôn peugah göt Habib Rizieq. Tetapi mi dan ayah, Habib Rizieq beutôi-beutôi ulama istiqamah. Habib Rizieq, Habib keturunan Rasulullah, zuriah Rasulullah, kemudian ulama beutôi-beutôi malem menguasai dan ulama-ulama Aceh, nyang ulama-ulama rayeuk geupeumulia Habib Rizieq, Abu Tumin geupeumulia Habib Rizieq, Abu Kuta Krueng watée geujak u Arab geujak ziarah u rumoh Habib Rizieq, geujak silaturahmi u rumoh Habib Rizieq, Abati Babah Buluh watée geujak u Arab geujak ziarah u rumoh Habib Rizieq, bahkan geumeudoa keu Habib Rizieq ngon ie mata geumeudoa Abati Babah Buluh gurée kamoe. Kemudian Walid Nuh geujak ziarah u rumoh Habib Rizieq, meunan cit ulama-ulama nyang laén, tokoh-tokoh laén. Bandum-bandum geuakui keulamaan Habib Rizieq, geupeumulia Habib Rizieq. Tapi lé nanggroe Indonesia nyoe mak dan ayah, diusé Habib Rizieq, dipeulét Habib Rizieq, dikriminalisasi Habib Rizieq, difitnah Habib Rizieq. Peue ka salah that Habib Rizieq na geucuet drama jih? Kecuali koruptor Habib Rizieq. Koruptor leubeh korupsi di negara jeuet dipersoalkan. Nyoe korupsi, korupsi itu koruptor leubeh raya hana persoalkan. Péng negara habéh itu hana persoalkan. Kemudian mi dan ayah, putra nyang ka geupeubuet salah raya that Habib Rizieq. Na geupoh kok mana? Nyang na geupeusaho umat Islam watée 212, 7 juta leubeh umat Islam meusaho. Hana teujadi anarkis, hana peucah pot bungong, tertib bersih. Beungéh awaknyan karena pakon? Karena terganggu asèng dan asing. Karena beungéh terganggu sembilan naga mi dan ayah, terganggu tuan-tuan awaknyan nyang bi péng keu awaknyan. Nyoe ureuëng syik bandum. Karena Habib Rizieq beungéh kafé. Meuikot tu awaknyan beungéh, ka berarti awaknyan awak-awak ikot kafé. Awak leubeh cinta kepada kafé daripada cinta kepada Islam. Allah neupeugah, "La tattakhidhu aba'akum," bék tacok lé gata ayah gata, syedara gata, selaku pemimpin gata, jika ureuëng nyang leubeh cinta kepada kafé daripada cinta kepada Islam. Demi asèng, demi kafé, rela ulama dikriminalisasi, rela ulama diperiksa, ditekan mak dan ayah, bahkan dibatasi-batasi dakwah para ulama, bahkan dituduh ulama radikal, pendakwah radikal mi dan ayah ureuëng syik bandum. Untông lam Pro Aceh survei nyan, ngon Pro Aceh lôn-lôn manjut awak lé. Dikira teungku radikal. Hadirin hadirat mak dan ayah nyang lôn tuan muliakan. Jadi ureuëng syik bandum, ya, maka oleh karena nyan, tanyoe bék teupeungaruh ngon media-media kafé nyang peugah, ya, meunyoe Habib Rizieq hana ikheun Habib, Rizieq Shihab. Memang sengaja hai media kafé nyan nan ulama, hai boh ulama bak awai, hai boh Habib, habéh geuhoreumat lé ureuëng. Itulah ju Rizieq Shihab, ipikir ureuëng. Ya ureuëng hana teupeu, saban ngon Rizieq laén. Ha, keujeuet na ureuëng dayang masa meunumpang lôn, siban huköm Rizieq kai boh. Rizieq juga. Ya, jadi mi dan ayah, Habib Rizieq ulama yang istiqamah, ulama yang ditawarkan 1 triliun untuk bék demo Ahok, 1 triliun jok péng untuk bék lé demo Ahok, tapi geutulak 1 triliun. Kira-kira tanyoe 1 triliun dijok péng. 1 triliun kira-kira. Ijo mata. Ya. Bék lé 1 triliun. Mau 1 juta sang-sang rab-rab nyoe. Dah meulo agama kadang. Masa yue piléh nyang salah, uroe teuk bagi péng droe 100 ribée, yue piléh ureuëng po ban piléh. Péng teucok, péng teucok. Nah, jadi mi dan ayah, sangat penting pemimpin beugét, DPR beugét, presiden beugét. Maka Ustaz Samad pat mantong geudakwah geusampaikan tanyoe, walaupun peugah ureuëng keupeue jak dakwah, keupeue jak peugah politik. Meunyoe hana teupeugah, nyoe mi dan ayah, nanggroe dipiôh lé ureuëng hana gét. Ci pike siat. Meunyoe DPR lahé, DPR hana gét, ci pike siat. Jinoe kana draft undang-undang ureuëng syik mandum sah meukawen agam ngon agam. Draft undang-undang LGBT. Sah kawen agam ngon agam, sah kawen inong ngon inong, maka lom disahkan. Preh sagai meunyoe DPR terpilih DPR nyang dukung LGBT, sabab idukung jih ngon ibayeue mi. Sabab untuk sah LGBT nyoe bayaran luwa nanggroe mak. Bayaran Amerika, bayaran Yahudi tu. Ibayeue, idukung lé perusahaan-perusahaan besar. LGBT nyoe idukung lé perusahaan-perusahaan kaya. Untuk ipanco nanggroe nyoe dengan cara LGBT mi dan ayah. Maka pihak asing dibayeue DPR-DPR nyang tem sahkan LGBT. Mam nyang DPR peureté hawa keu péng? Peureté DPR pulo agama? Preh meunyoe dikok palée dipeusah kawin agam ngon agam, preh mi anco nanggroe nyoe. Ureuëng inong preh hana tolé, hana lakoe lé, ureuëng agam kawin kawin agam. Pakon ureueng agam meukawen ngon agam? Hana gak meukawen nunggu ureueng agam, ureueng agam keuhai meurasa lagi. Hana ni pike meurasa that na tu. Ureueng pungo tu. Nyoe jinoe ureueng hana hal ini. Mana ke ureueng mabuk, keupeue jak mabuk dah. Jak ureueng hub lé jak kaméng, keupeue jak hub lé hub pungo. Ka lalang goi inan. Peue jak hub? Nyoe bukon. Meunyoe ureueng warah mandum lagèe droe, hana masalah. Nyoe hana warah tu. Mabok galak, meumabok galak. Neujép, nai kota-kota laén neujép, ya, i mabok awak kaya ka meusumpom lam langgot. Aku, langgot. Teunang kira, teungeut langgot. Apa ureueng nyoe ka pungo tu, Mak? Bu Dabi ék lakèe, rakeu dajok lagi kui lakèe. Nyoe bukan. Nyang mangat geubi, nyang hana lheueh lakèe. Ureueng agam ka geupeugah pasangan, inong geupeugah pasangan agam, ya, inong agam lawan jih kan pah mana? Nyang kan lawan-lawan rukon. Pah lah, ya Allah Taala peugah. Nah, ureueng agam lawan inong, inong lawan agam. Sipah droe ya Allah geupeugah, geupeugah Tuhan. Allah Maha Mengetahui, ya. Meuinoe jak lakèe agam sabe agam. Deungon iperjuangkan inoe hai mak agam beujeuet meukawen ngon agam. Inong beujeuet meukawen ngon inong. Inoe na ijawab ni kai, ureueng agam teungoh diproses, idék robah jeunèh keulamin. Maksud jih, bak KK nyan robah jeunèh keulamin, teungoh i pengadilan. Na padum-padum droe. Artinya idék meukawen agam sabe agam. Hah? Ureueng syik umat lôn muliakan. Karena apa kan? Karena ladôm pike bunoe, meunyoe ka meukawen agam, agam hana tanggung jaweueb. Meunyoe meukawen ngon inong, bunoe that brat hana tanggung jaweueb. Na aneuk tu. Hek tu. Lheueh that pu pike, meunyoe agam, agam bajana na aneuk man. Karena aku dah aneuk hek dia. Oke, betul-betul ya aneuk. Hai, hai. Nyoe ka leumbah gura-gura. Han patéh jih baca. Ya, punya na undang-undang kawin sagam, undang kawin agama agam. Meunyoe muipreh disahkan ke apa Mak Ali geujak bandum wakil nyang menikah apa Makop? Apa Mak Ali geujak ngon apa Makop nyang menikah ngon wakil? Lé wakil pih menikah, mah melanggar undang-undang. Ha? Aku lé kuakèe adak hana na mangat pih peunikah nyoe. Lôn peunikah apa Mak Ali ngon apa Makop. Deungon jeulamé jih lhèe mayam meuh. Eh? Ya, lé apa Makop lôn teurimong nikah apa Mak Ali keu ulôn tuan deungon jeulamé jih lhèe mayam meuh. Dibayar tunai. Lé kuakèe tanyong bak saksi sah. Sah lé saksi. Na cai tai geulanteueng masa gampông. Nyoe mi dan ayah. Nyoe ureueng syik madu-madu, ureueng syik tuan madu. Nyoe mi nanggroe lagèe nyoe ka. Maka geubrah lé Pak Mukim meunoe keuneuk kiamat memang ka nyoe mi. Tanda-tanda kiamat ka lahé. Ureueng agam ka galak keu agam. Ureueng inong, hai, ho jak lé, ka geumeukawen ureueng inong. Cipuhi ya. Hadirin hadirat mak dan ayah, memang nanggroe nyoe hai dapeuki. Maka tameulakèe bak Allah, walaupun lam ilmu Allah Taala kiamat cit ka pasti lagèe geuteuntèe ka nyan mak. Tapi lé tanyoe tameulakèe bak Allah, tausaha bèk geukirém bala, adak jeuet bèk tateumé kalon lé geuta. Tanyoe, ya, bèk teumé kalon tanyoe, tausaha bèk teumé kalon tanyoe bala nyoe. Maka talawan segala kezaliman mak dan ayah. Talawan kezaliman, bèk taleubeut paku tangan, bèk takheun alah hai tunggu adak meuraki meurakaban, ka meunan cit. Oh, akhé jameun peureulèe na göt that ureueng, aku meunan keu na roh. Eh, gimana? Hanjeuet, tugaih nyoe berjuang, walaupun nyang peuhasé adalah Allah. Tugaih nyoe peugah, nyang peupatéh Allah. Tugaih geutanyoe berjuang untuk keadilan. Tugaih nyoe piléh pemimpin nyang taharap beuadé, walaupun kadang-kadang nyang bak ilmu Allah adak meuraka soe pimpin, teutap lagèe nyan, nyan hak Allah. Kon hak geutanyoe. Ya. Kira-kira muphom nyang lôn peugah? Ureueng syik madu nyang lôn muliakan. Ya, maka oleh karena nyan, Imam Besar Habib Rizieq, Imam Besar FPI dan Imam Besar umat Islam, geuharap geutanyoe bandum untuk ikut ijtima ulama, Ikut ulama yang istiqamah, ikut ulama yaitu yang kira-kira ulama nyan, ulama-ulama yang hana geupeubloe agama untuk donya, tetapi ureuëng nyang siap mengorbankan segalanya untuk kepentingan agama. Nyoe mi dan ayah, supaya nanggroe nyoe geubri lé Allah keumakmuran. Karena pakon Allah neupeugah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau," seandainya penduduk bumi ini beriman dan bertakwa kepada Allah, "lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Sungguh Allah neubuka beureukat dari langit, neubuka beureukat dari bumoe. "Walakinna kadzabu," kata Allah, tetapi kebanyakan mereka mendustai Allah. "Fa akhadnahum," maka Kami azab mereka, "bima kanu yaksibun," karena usaha mereka. Geuazeueb lé Allah geutanyoe mi dan ayah. Geupeugah lé Allah karena usaha geutanyoe. Bék tapike azeueb keubeutulan. Bék tapike musibah tsunami di Aceh 2004 keubeutulan. Bék tapike Palu musibah gempa dan tsunami keubeutulan. Bék tapike NTB keubeutulan. Bék tapike banjir dan sagoe keubeutulan. Tidak ada yang terjadi secara kebetulan. Tetapi bandum-bandum yang terjadi, menurut nyoe Ahli Sunnah wal Jamaah, tidak terlepas daripada kudrah dan iradah Allah. Pakon geukheundak lé Allah, mi dan ayah. Pakon geupeugét lé Allah, karena adat Allah. Adat Allah geupeugét karena usaha manusia. Adat Allah, walaupun Allah geuneuk peugah na soe protes geuh, tapi adat geupeugét lé Allah, adat Allah geupeugét tutong karena keunong apui. Adat geupeugét lut karena keunong sikin. Oh, keunong sikin, adat geupeugét lut, walaupun cit hana lut. Mi dan ayah masuk madu. Maka lé geutanyoe, ha, nanggroe nyoe tameulakée beugét. Asai nanggroe beumeuiman beutakwa, tadidik aneuk beugét. Lé ureuëng agam jaga peurumoh beugét. Meunan cit nyang galom-galom na lakoe, piléh lakoe beugét. Nyang na aneuk dara, piléh meulintée beugét. Bék lé neupiléh meulintée. Meulintée mi seumayang kan. Hék neutagun bu, neuidang-idang meulapéh lagée neuidang ka asai pungo. Nyan bukon. Hék neutagun bu, droeneuh seumayang kan. Manoe junub tai seumayang kan. Mantong gét Nabi kasée nasi tem lé bui. Buka makna geupike droe nyang meulintée model nyan. Meuseu meurumpok meulintée, ka droeneuh tagun bu, neubeudôh pungo manok nyan tagun bu keu meulintée, meulintée, dan meulintée mantong padum, nyan pidi dum na trép neupreh. An peumulia dum na. Wah, wah ni. Rumoh raya takue meulintée. Wah, boh aneuk geutagun bui mak tuan. Mak tuan lah pion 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 ya. Na peue hék geutagun bu keu meulintée. Nyan jok rumoh lom, ya, mak. Nyan pidi lah. Jok tanoh lom. Meulintée, meulintée hana tong peugöt. Meulintée lagée tabah unoe. Mangka rugoe nyoe tamita tanoh beugöt rumoh. Iéh meulintée na seumayang. Iéh leumo-leumo na situ hana tabloe meugah. Ci neupike lé. Na sayang nyan, rumoh lé neupeugöt iéh meulintée na seumayang. Hana meunoe junub. Pui. Engkot dapat rapet boh jih. Ya, mak. Tapi dah rapet boh aki jih, tumbon. Hana ikai jamok. Tek jai péng tu. Nyoe jih nyang lheueh tapeukawen ngon aneuk. Nyang bu-bu tanyoe, aneuk tanyoe ipoh siat. Tanyoe hamé. Meumpah pun beugawé. Meumpah ka aneuk lingong saboh. Maka hai mak hai piléh meulintée nyang gét. Gét. Ya, neupiléh meulintée beugét. Neu-eu calon meulintée, neu hadak hana péng, hana uku, nyang penting na ibadat, nyang penting na ibeuet, nyang seutôh dari alumni Samalanga, alumni Ulèe Titi, alumni Seulimum, alumni Ubah Buloh, troh bak droeneuh, ijak ngon tangieng brok, ijak troh ngon geutén. Nyan kira-kira aneuk tueng. Neupike ju hana masa depan neuh, tapi lagèe nyang mintèe. Hanjeuet. Meunan? Ha, hana péng kumita, ya. Ya, beres. Asai meulintèe gèt, ada hana nyoe. Pun na dak peubloe, ya. Lampu-lampu dak peubloe, asai meulintèe gèt. Hana jeulamé tabi nyoe. Ya, beureh kan? Ha, beureh. Bék meulintèe, droeneuh meulintèe neupiléh kaya. Langsung peumanyan troh saboh ngon moto halus jak. Moto lagak lah. Ha, ya, Pajero Sport, ya, nyang baru isok bajèe lagak-lagak, ipatu meukilat. Nyan bék teugiur, kadang-kadang si agen sabe, ya. Nah, nah. Ah, boleh, boleh. Nah, deungoe awak nyoe, bah. Enti awak nyoe pat nyan golom na. Nyang gagah akai nyan situ. Hadirin hadirat mada yang ulôn muliakan. Ya, jadi hai miat, ureueng sidroe mandum bék teugiur deungon moto baru gob. Inoe le that aneuk-aneuk tanyoe aneuk Aceh mak i nanggroe, i jak mita péng luwa nanggroe, luwa daerah. Hana jeulaih buet. Ipeubloe ubat, ubat pungo ibloe. Inoe na awak nyang jak u luwa peubloe ubat pungo. Jadi bak kamoe ramé. Jak mita péng keudéh u Jawa, droe keudéh ubat ibloe ubat pungo, ubat pungo gob. Sibagaih kaya. Iwoe gampông, habéh tijôh i babah lé aneuk dara gob. Jadi gata dara-dara bék tijôh i babah ureueng kalon moto gob. Ha? Man keucuali na moto gobnyan malém lom uma sibahagia nyan. Moto geuna, kaya geulom, ya, ileumèe geuleu, ganteng lom, nyan seunang teuh. Man meunyoe umpamanya tanyoe ijih sidroe pungo, sidroe ngon moto baru ijak, sidroe ngon tangieng brôk, tapi nyang tangieng brôk gèt, nyan cok ngon tangieng brôk jak. Na ka deungoe adoe lôn. Mulai dari nol. Na deungoe, awak nyoe teuka peugah nyang gasien, ha. Hana selera. Hadirin hadirat mi dan ayah. Jadi pilih pemimpin dari pemimpin rumah tangga, meunan cit sampai pemimpin negara, beugèt insya Allah nanggroe nyoe akan gèt mi dan ayah. Nyoe keuh hikmah daripada tapeugèt peringatan Maulid Nabi untuk taikot Nabi, karena Nabi geuatô masalah BO dari masalah ubeut sampai masalah rayeuk geuatô Nabi. Dari masalah jak WC sampai masalah bernegara geuatô lam agama nyoe, bukon? Trôh bak jak WC geuatô. Bék peugah, "Oh, nyoe peugah bah politik teungku." Trôh bak jak WC geuatô Nabi. Ha? Trôh bak éh lam rumoh geuatô, trôh bak jak lam keuleumbu geuatô. Nyoe bukon? Éh lam keuleumbu na geuatô? Na, na, trôh bak baca doa na. Ha, ureueng agama, trôh bak éh lam keuleumbu na baca doa. Bék meukanan éh ju. Doa tan sapeue tan peugah tan lepri. Wan ma aneuk kongsi ngon idéh. Aneuk kongsi ngon idéh hana keuneuk. Nah, maka bék peugah, "Oh, hana peugah-peugah politik teungku, hana peugah-peugah bah negara." Nyoe keuh hikmah taperingati Maulid Nabi. Kiban Nabi, Nabi geuatô masalah ubeut sampai masalah rayeuk. Nabi geuatô masalah masjid sampai masalah negara. Nabi pemimpin di masjid, juga pemimpin di negara. Nabi pemimpin, pemimpin untuk bansaboh donya, mak dayah, bahkan pemimpin alam semesta. Nah, keuh Nabi Muhammad, beliau pemimpin dalam rumah tangga, pemimpin di masjid, juga pemimpin negara, bahkan pemimpin dunia. Hadirin hadirat, nyoe keuh nyang dapat ulôn sampaikan mak dan ayah, cit leubeut jaroe tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan nyang ulôn sampaikan nyoe beujeuet peulajaran bagi nyoe bandum, beujeuet keu ubat até dan bahan peurtimbangan keu nyoe bandum. Na'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma hassil maqasidana wa muradana fid daraini ya mujibas sa'ilin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim lana ya Allah bil